Товарищ главнокомандующий Вооружёнными силами Республики Абхазия! Подхода, вести её необходимо круглосуточно. Аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу Гәдоуҭа араион иқәынхо, Гәдоуҭатәи абригада ахаҭарнакцәа, даҽазныкгьы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ахәдырра ду иаашәырԥшыз, Аԥсны ашҟа ишәымоу агәыбылра, абзиабара, ажәлар рыхьчара азҵаара анаҭаху ианакәзаалакгьы биԥарала ахьчара иаҵагылон. Иахьа ҳнапы иану, иахьа уажәраанӡа ихьчаны иҳарҭаз ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш ацҵароуп. Агәра ганы сыҟоуп, абра игылоу, ара иҟам иахьа иақәымшәазгьы, шәара ианакәзаалакгьы Аԥсны ахьчара шәшазыхиоу. Товарищи офицеры, товарищи командиры, перед вами стоит очень сложная задача. Ваша бригада находится по условиям обстановки, ну, не в простых условиях. Придётся выполнять нестандартную, неординарную задачу. Это потребует особой подготовки, подготовки действовать нестандартно и неожиданно для противника.